Agent, glad you can make it. When you land, leave the server and start a sweep. I'll get the server from Fernanda and cover you. Agent Johnson? How did you get to Whiteout so fast? What are you talking about? I've been waiting for you. Who did you think located Birdie? Oh, right. Sorry, guess I'm just getting a little paranoid with everything that's happened recently. That's fair. Agent, as soon as you land, head for the bridge. White Oak after you recovered Lao. Makes sense. Nat's been working with Cal. This place does technically belong to POTUS. Head for the dam. Our tech seems stable. Hopefully we won't need the server. Agent, we picked up some Black Tusk chatter. They requested ordnance for the mortars. Agent, something's wrong with the network. I activated the mobile shade server. Stay close. I don't know how much range this thing has. System back online.
unable to access system. Re-establish proximity. System offline. Agent, there's some kind of interference. Our comms still work, but we're losing access to the Shape Tech. What the hell are you doing? What's happening? Your agent isn't following orders, and is gonna get us all killed. What orders? My orders. Agent, head to the bunker. System restored. System malfunctioning. Fire detected. System back online. Can y'all stop shooting? I'm trying to work here. We need to get you to safety. Oh, shit. This isn't a drill? On site. Need backup at the parking lot.
tell them to back the fuck off and stop shooting. Birdie, who are you talking to? Manny? What the hell is going on? We're here to rescue you. Rescue me? What the fuck are you talking about? Black Tusk have you. Again. No, they don't. Nat said we're working together now. Your agents brought me here. What? Birdie, who brought you to Camp White Oak? Your agent. You know, the one that looks like a fucking park ranger.
Hey, Nat. How about you let me go with my brother and we call it even? Even? Yeah. I fixed your power supply issues and haven't killed anyone yet. So, how about you let me go, we leave with the server, and call it even. System disrupted. System back online. System malfunctioning. Agent Johnson. Come in, Agent Johnson. The team on site has lost access to their tech. God damn it. Johnson, where are you?
So, I guess Johnson is an asshole. Thanks for the rescue, Agent. Agent, clear Camp White Oak for extraction. Where's the server? Johnson has it. Oh, that makes sense. What does he want with the server, Birdie? Nat is trying to build. I'll tell you later, this channel's not secure. They've infiltrated our comms? Your comms are their comms. Keep up, Manny. Hey, so, Johnson, or, should I call you Mr. Recruiter? What are you up to, Birdie? Oh, nothing. Just hijacking your mortars for the opposition force. Figured with all of Cal's toys, it wasn't really a fair fight. Hey, Agent, get to the helipad before this asshole gets away with the server. Do you have it? Yes, Nat, I have the server. But Birdie blew my cover. Facing heavy opposition. Time to suit up, Mr. Recruiter. We are so... How did you get on this channel? I told you, your comms are their comms. No one ever listens. They can't have the comms. I'll get a taco or something.
server. If we want this to end, we need to get Nat the server. Agent, we can't afford to lose the server. If they attack the network again, and we lose access to your tech and comms, I don't know what Sokolova wants with it. But if we lose your access to the Shade Tech, we lose the war. System restored. With everything you've got. System curtailed. Rogue defender drone detected. Agent, you know you're on the wrong side of this war, right? We serve at the pleasure of the president. We work for Homeland. We work for Cal. It doesn't matter if Isaac thinks you're on mission. The minute you allied with Kelso, you went rogue. You think I'm evil because I'm a hunter? We're the only ones still on mission. If an agent stepped out of line, we're here to clean up the mess. Weak points detected. System back online. System reactivated. System restored. Defender drone detected. Hostile defender drone detected. System reactivated. System malfunctioning.
System restored. System reactivated. System malfunctioning. System restored. But I need to take down the network. You can't do that, Birdie. Can't or won't? I definitely can. I just need to upload the countermeasure. Then none of you will have your little toys. Vital signs critical. System back online. System reactivated. Hostile, vulnerable. System back online. System malfunctioning. Serious trauma detected. They must have a backup. I'm on it. Rogue defender drone detected. Hostile defender drone detected. System restored. Hostile vulnerable. System reactivated. System disrupted. Immediate medical assistance needed. Serious trauma detected. Agent out of action. Agent killed. Vital signs critical. System malfunctioning. Hostile, vulnerable. System reactivated. You can't
agent. You can't beat it with your tech. I have a workaround. Give me a minute. Birdie, we... Everything you've got. Weak points detected. System disrupted. Agent, you know you're on the wrong side of this war, right? We serve at the pleasure of the president. We work for Homeland. We work for Cal. It doesn't matter if Isaac thinks you're on mission. The minute you allied with Kelso, you went rogue. You think I'm evil because I'm a hunter? We're the only one still on mission. If an agent steps out of line, we're here to clean up the mess. System back online. System reactivated. System back online. I can help you, but I need to take down the network. You can't do that, Birdie. Can't or won't? I definitely can. I just need to upload the countermeasure. Then none of you will have your little toy. System malfunctioning. System reactivated. Disrupted.
Hostile. Vulnerable. System malfunctioning. But you're not as good as you think you are, Birdie. I found one! They must have a backup. I'm on it. Rogue defender drone detected. Hostile defender drone detected. System reactivated. Acerta eles com tudo que tiver. Pontos fracos detectados. Sistema restrito. Agente, sabe que está do lado errado dessa guerra, né? Nós servimos ao presidente. Trabalhamos pela segurança nacional. Trabalhamos pro Kahl. Não importa se o Isaac acha que está em uma missão. Ao se aliar a Kelso, você virou mais um traidor. Você acha que sou um inimigo por ser um caçador? Somos os únicos ainda com uma missão. Se um agente sair da linha, estamos aqui para limpar a bagunça.
Drone defensor de traidor detectado. Drone defensor inimigo detectado. Trauma grave detectado. Sistema restaurado. Variado. Sistema reativado. Sistema suspenso. Sistema restaurado. Sistema reativado. Drone defensor inimigo detectado. Sistema restaurado. Suspenso. Sistema reativado. Passarinha. Eu posso ajudar, mas antes preciso derrubar a rede. Não é uma boa, passarinha. Não é uma boa? Eu é que decido isso. E eu só preciso transferir a contramedida e daí vocês ficam sem seus brinquedinhos. Sistema avariado. Sistema restaurado. Inimigo vulnerável. Inimigo avistado. Você não vai vencer. Droga! Vamos tentar de novo. Drone defensor de traidor detectado. Drone defensor inimigo detectado. Sistema suspenso. Sistema reativado.
rede de novo. Sistema avariado. Não dá pra vencer ele com tecnologia. Eu sei de uma alternativa, só um minuto. Passarinha, o que tá fazendo? Não se preocupa, senhor recrutador. Passarinha, você me conhece. Eu sei que você é cheio de papo e vai fazer qualquer coisa pela missão. Porra, passarinha, você sabe bem quem enfrentamos. Sim. Acerta eles com tudo que tiver. Sistema avariado. Drone defensor de traidor detectado. A gente sabe que tá do lado errado dessa guerra, né? Nós servimos ao presidente. Trabalhamos pela segurança nacional. Trabalhamos pro Khan. Não importa se o Isaac acha que tá em uma missão. Ao se aliar a Kelso, você virou mais um traidor. Você acha que todo mundo vai ser um caçador? Somos os únicos ainda com uma missão. Se um agente sair da linha, estamos aqui para limpar a bagunça. Drone defensor inimigo detectado. Pontos fracos detectados. Sistema restaurado. Sistema reativado. Defensor inimigo detectado. Sistema avariado. Sistema reestabilizado. Não adianta usar tecnologia Shade. Ajudar, mas antes preciso derrubar a rede. Não é uma boa, passarinha. Não é uma boa? Eu é que decido isso. E eu só preciso transferir a contramedida e daí vocês ficam sem seus brinquedinhos.
recompensa, passarinha. Droga! Vamos tentar de novo. Sistema reativado. Inimigo vulnerável. Sistema restaurado. Restrito. Sistema reativado. Detectado. Drone defensor inimigo detectado. Necessária assistência médica imediata. Sistema avariado. Trauma grave detectado. Sistema reestabilizado. Inimigo vulnerável. Reagrupar, aprender com os meus erros e voltar mais forte.
Consegue dizer o mesmo, Manny? Isso não acabou. Claro que não. Ah, manda lembranças pra Mari. Ela é uma verdadeira fera. Posso ver porque se apaixonou por ela. Ela vai ser uma mãe excelente. Vocês dois já terminaram. Quero ir pra casa. Torre está liberada pra extração. Área segura detectada. Eu não preciso mais reclamar sobre o tédio que é ficar de guarda. Ponto de controle, inimigo por perto. Ei, Manny. Dá pra esperar? Eu só queria agradecer por trazer a passarinha pra mim. De nada. Posso ir agora? Temos que conversar sobre Johnson. Não temos, não. Agora não. Boa noite, Vic. Conhecia ele, né? Sabia quem era, mas não conhecia. Quantos dos seus agentes acha que são deles? Eu não faço ideia. Acha que a Kelso é... Cala a boca, Vic! Ele era da CIA. Sei lá, né? Vai dormir. Tá vendo conspirações onde não existem. Você a conhece mesmo? Boa noite! Por que ela voltou pra Nova York mesmo? Estamos muito fodidos. Cidadãos dos Estados Unidos, meu nome é Natália Sokolova. Thank you.